Takhuk Moniram Tripura ni sajla Kisti Tripura umor chikonsa jorao no belai khe bemar kotor manjagwi kwdwkma sal jora romwi thongoro kwlai tongjamani. Tongwi manliya nugwi buma bai bupha salbrumno kap kabwi. Yagulo Kubui Kok TV no koktwma rohorwi hasteni kha gwnang maya gwnang lukurokno chubachu sankha. A chubachu kakabwi sanmano hasteni kha gwnang maya gwnang lukurok bo haino belai kheno khairokjagwi kha kuar bai khlaiwi borokni account boyo khlaiwi je mansak chubachu rohorlai tonglaimani. Aswk bai thakya, kwchak hinya, kuphur hinya, kwkhrang hinya khlaiwi borokni nok nukhungo bo haino thang thangwi nailaimani, chubachu rilaimani, abo hai khe kha gwnang maya gwnang lukurok yapri selaiwi borokni nok nukhungo chubachu rilai tonglaimani. Abo hai kheno 48 Koromchorani borom gwnang MLA Paul Dangsu bo haino o koktwmano khwnawi tongwi maya wngwi nainani thangkha takhuk Moniram Tripurani sajla Kisti Tripurano. Nai tongdi chaya kwrwi Kubui Kok TV. Kwlaio thangma pore mokolni doctor bo soi rinai je baire twlangwi chikitsa khainani bagwi. Hingkhe chikitsa khaimani pore borok sai rinai bo jaga khainai khaiya. Doctor paktor gorja gorja chwngbo twlangwi thani muchungjak. Pakhalai tongo, pori belai rang chukya. Chukyani bagwi no ta. Sir, je tini Kisti Tripura ni je mokol hamya ba nwng sak baithang phainai phika, bomo hai nukha bini condition rok? Cheraini condition belai no critical, ang bagwi phat phat borok bai administration rok bai kok ma saka, senior ni SDMO bai kok saka, aboni pore wngkha district hospital bai kok saka, borok jothesto preventive measures tam tam khaiman abo nai tongo. Borok khwna teisa phainai borok oro. Khwna phai borok district hospital o twlangwi screening khainai. Screening khaiman pore borok RSBY card rok swnam paikha hwnkhe phataro treatment twlangna bagwi borok arrangement khainai ta. Emne sir, nukhungni borok rok khe bahai khe rok chalai tongo? Nukhungni borok as usual Tiprasa chini bisingo bahai khe tong hai kheno huk khai chao, samung khai chao. Hwnkhe o condition o jodi nijini rang bai treatment khaina thangkha hwnkhe chwng jotono saimano bwswk tough. Kaisa middle class family se om hai cancer patient ba om hai serious disease wngkha hwnkhe treatment khai maya. Tei borok to ekdom lower class ni borok, bwswk kosto wngkha. Sir, nwng sak baithang nwng Tipra hasteni lukurokno tamo message rwnai tini ni je o patient no nugwi? Obono kaisa rina muchungo. Actually, Tiprasa jara samung khai tongnai, om hai jara Ayushman card swnamnai, jara volunteers tongnai, jara department tongnai, department no se ang koina muchungo, jara bising bising habwi sure khaina nangnai je protek BPL family, protek chukya family rokni thani jate card tongna twi. Borok agi bo hospital o thangkha. Hospital o thangwi borok treatment khaimya phirogwi ma phaikha. Saimanwi tongo cancer free treatment wngo, haiphano borokni oro card kwrwini bagwi borok khaimya phirogwi ma phai. Awareness kwrwini bagwi to card kwrwi wng bwle. Hwnkhe jate department rok joto kaisa kaisa household o thangwi verify, cross verify khaina wngthung, je jotoni orono card thongthung, jotono free government ni je service tongmani, schemes tongmani obo manthung. Sir, tei kaisa swngmung, tini nwng kha kaham bai khaiwi Kisti Tripura ni nok nukhungo phaima hai khaiwi chini kha gwnang maya gwnang lukurok bo tongo, borokno nwng tamo sana muchung sir? Lukurokno sana muchungo je nini nok gana o bo om hai jodi patient tong hwnkhe norok government wngkha hospital rogo twlangdi, twlangwi je om hai issues tongmani oborokno sawi share khaiwi jate borok proper treatment, dakti treatment mana wngthung, om hai Kisti ni hai jate ekdom critical condition o ta phaithung, jeta early jephuru chengsadrop aphuru rogono jate treatment wngwi kaham kwrwngna bagwi chini o public rok borok jate omtwi hai steps nathung. Belai hambai sir. Thank you.